Bolong komaji PHIB long je perang KMA non apor nilitum kedopon nalo asi pidap pinangan apor pen nilitum katsa hampang song gitu executive member tuman chetong si ke claim ke dam je puthak karbiang long along ko pc ilitum ke claim ke dam dun je puthak pinangan chingkrung chingsai lo labang solong cái chương trình của chương sai mấy lòng đi tuần cái chết tông cắt sa claim rapid công chun bang rang sinateron secretary hong teron lapen administrative cái chế pedu nay bang ko joy rongpi sang ho lapen ladak ni tum bang rapid lo assembly Katsa Assembly Committee long term youth akong chunbang Agustin Hanchu lapen hilitum long lapuson kechipiduk nei hilitum phana ju phelo lakadok kawen hilitum ke claim ke dam kechipiduk nei along sia nok be son alang litame hilitum long nang claim alang la ju phelo pupe alang le men kom Hanchu lapianan parta ladak bolong komaji langper constituency a committee a president hai Roelson Teron lapian kongchunbang George Inti lapian lang itum ladak a members doan alang litum pen labang so pinangan pedap nilitum baji kebra chitim mapor pen pinangan chingkung chingsai chingwai la si pinangan itum ke chingkung chingsai pen peteblong si non pothot nang litum perangke atumaphan nang kachupa pen nang letu nang chetong duna tuman aprangsi duan media lembang kubang pi atum aphan katsa hampanga song pen nang letu phan kurbang kupi jolo lapen nang letu sonsuri nang letu makam mena kam cipikok si nilitum nang chohang nang chupa pen nang chitong dona pot nang letom pan itu mingat long pen itu nang letom pan kardom pejo ponlok la sipini nilitum la executive meeting long kachirai pen upcoming ma ke wangji along ko PPC event PPC ni tu kachingwai pen ke claim pon jima labang so aputha ka phan kachingwai pen kachirai alam the nang letum media thengno pen rat karbi anglong sulangdo rata tum phan ta ke pachini pen je rata tum long ke sirap ke tudun je phan ku pisi ke claim ke dama labang so pothak abangke nilitum kon chunbang katsa lembang khu rang sinateron alang lipensi nang litum media thengno pini nilitum ka chingwai la pen ke claim pon je along ke chirai alam thean nang litum ma thengno jai pu pusi non alang lipan bangsi la kadu ka ve alang le pathan konsi alang le phan RPP no Choro far long neck ke hai non ni phana porna pe control pot lasi pini bangso phirang ke mai long na chitong dun kapre ka a channel pen phirang ke dum han sitame karbia kardom pajurik lo kardom lasi patuda por phai ke pen ni dum bangso executive meeting along kachingwai pon la pen non kache para alam the bang la puhelo resolution bang ni nang litum han Lampir Nangir people. The House resolved that the Katsa will stand and fight for the people of Karbi Anglong to claim their land rights, which is their constitutional rights under the 6 scheduled areas, and will urge the KAC authority, land and revenue, to distribute free land pata to every household. The Katsa will urge the authority to give free land patas of 10 bighas to every indigenous habitant who is the native to the land. The meeting resolved that the Katsa will look into various issues under Land and Revenue Department, and the Gov circular must be transparent regarding the fees charged for applying new land pata so that the citizen is aware and no officer can cheat the poor and the downtrodden. The meeting resolved that the Katsa will stand with the job scam victims under Forest and Environment Department till the victims get justice.
la so point ke thoman sinilitum bang so chingwai ponet pen non ke cheparai pon alam thian bangke la an hilo si labang so pathak alang lipen je nilitum ke claim ke dam ponji alam the kacerai alam the jai ponlo la si nilitum labang so pathak ke chingwai ponang kok alam the la pu hello pipot ma kulutang te dia longle philang a hin piposi radapan arja pidunang pu ke chingwai nang kok alam the la hello longle alam ki karbiang long jutun e pleng on e tanglo lapen ilitum methang karbiang long pu ilitum phisar pusar pen kido ilitum so karbia tumbang ke non ka ha in long atok anu kido lapen especially ilitum langdam sinang border ke do karbia tu puana jir ke ding phi pu pen ke do ke chipido ke do laan ke chipaning ding ta no anta pota karbiang long council pen pota pipe lasi pota ke pipe dat pen non longle phelang a hin karbiang long longle phelang long krung sei charbo sei lo lasi nilitum katsa phang song pen kachingwai pen akime council of hanta ke chirap dunji la pen methang karbia khe je arjuding klui pen methang a hem arid bhiti pulo hem ka chuki ma dimanta so karbietum pota chilong lela lasi non longle a hin council pen je midu ka chipinangji rada tu midu ka chipinangji hala midu ki pinangji bangke latum chingwai si pinangan ki pinangji aphaya bangke ador pe batlo lasi nilitum katsa hamphang asong pen kipu ki jongdam bangke karbiang long along le phelang methang long ri long pat chirai kom nangji pulotang te ilitum ladak ke do karbia tuma phan ilitum phi sarpen hai phi pu pen ilitum ke do dim anta nilitum ka chinia teng pete no anta potave sita ladak aku pangbar dame ilitum karbia tu mentune pen ke do di methanga khe along ri po di bangke methanga tum bangke apotai patave sita me ha bihar pen rajasthan pen ke bang konane afghanistan pen ke bang pathan ta ho konane marori mane bihari tumbang ka hatung ka don tin ta medi pota bangke long et pulodang te itu makar bi phan pi potlo pota piune det ladake isi ilitum kamon thidam hanu krung pen karbiang long arara tum kamon thi pen itum ladake chiklem nangje bangke non setame lapuson hello pinangan isi nongno son mandet tahai tanili tum niye pondet po ahok alam nili tum kebok pon thap lapu kalidat tahai nang tum kado weda chini lapen media court im da chini non isi pangbara lam lo baka pangbara lam lo ahok alam lo non pini pinap ang bong non kahuri sei alam the bangke longle phelangai hina bangke council pen lapuson hello je nane solar project konane solar project lapen ihin da thu bangke litum meghalaya border along le alam lapen ladak litum karbiang long pen ladak hojai long karbi ahoy alam lapen kai mat ki judun ege pleng le suluk soda ka dover Nagaland lapen karbiang long adu ya hoy along le alam lasi mathadam pe me pulutang te jong si ke cheng non ke ningkan ko an lo ne council nang chari etang lo ningkan trok si ke par tang lo bondi ningkan trok si ke par tang lo te ke cheng ahut karbia tum ki ja leader tumbang mesen kamatha kengding ingcholim posonte do an methang border ke do akar bi tum phan an lapen inglong atok ano remote areas kiduk det akar bi atoma phan mega ve no ve kar bi tum phan methang long le phelang humpurtia bang isi evidence bolo ba i tuma phan lake ituma hatiar pota bangke pota le pietang posonte pini ke karbiang long pen hojai aduya hoi chichini ne pujok loje po nile tungka mat hadama teng le pute ke cheng hot pen karbiang long district nang long lo tang pu pen meghalaya la pen karbiang long
abordar along akar bi ke do hadak do ana tuma pan medi puta council pen piet po sonte adu ya hoi ko dak lo ne puci puyok lo dia po Karbi Anglong la pen Nagaland border along tala son thak haladak border ke do akar bi atuma pan injing sura lake tum along ri long pat long le phelang kerai ko ma tum lo pu mathara hatum phanta pota aprang pen pidet tangte isudet council pen isudet asonte pini rak Nagaland pen itung Karbi Anglong a border ko dak lo ne a border no anta cicini nelang ku jokloji polo asi council apani le tum ka chuningri bange council anong ke jo lapu kali kita me council tum ke the kere tum saide si ke charilo even secretary atum ladak secretary anke Karbi Anglong autonomous council secretary atum anke ECS ke mana tum saide ECS atum saide hek ser reset ke thek pimi